This week, Nations Business travels to the maritime provinces of Cakaudrove and Lau to highlight the growth of development projects which are making a difference to the lives of people living in rural Fiji. Our first stop is the island of Rabi, which is home to 5,000 Fijians of Banaban descent. The island of Rabi was one of a number of islands visited by Prime Minister Voreqe Bainimarama, who commissioned the $3.1 million jetty and its ice plant that will help local fishermen, as well as its newly refurbished community hospital to improve health services. This time around, we travel with the Minister for Transport, Mr. Timoci Natuva, to the island to commission Rabi's first ever biofuel plant. We are very humbled and very grateful, sir, and we count ourselves very fortunate indeed that of the many islands that make up our beautiful and beloved country, your ministry has honored us by bringing this established to our shores. In the name of the Father, God the Father, the Son, and the Holy Spirit, I now declare this biodiesel fuel open, and may it bring good fortune for the Rabi people. Biofuel is derived from copra, which is in abundance in many of these islands in the maritime zones and is part of the Department of Energy's plan to reduce the country's dependence on expensive fuels such as kerosene or diesel. For many rural dwellers, this new initiative is designed to transform lives through employment where the islanders will supply copra to the mill and in return receive cash for copra supply. The result at the end is a clean, cheaper fuel, which will not only help vehicle owners but those that depend on fuel. The Rabi Biofuel Project is the fifth mill to be implemented in Fiji after Koro, Cicia, Rotuma and Gau. The guidance of the implementation framework enable the concept of biofuel projects of our rural areas, especially maritime zones. Terikano Takisau says before the opening of the biofuel plant, many would travel to Savusavu to buy diesel or benzene as their main fuel source. This was an expensive exercise for many families, since a large part of their income would be spent on buying fuel rather than sending their children to school. Here we have a lot of problems with our children in terms of education. There are a lot of school dropouts. A lot of children have not been going to school because of that, because most of the families, they cannot afford their children to go to school. And with having the biofuel factory on the island, it will benefit. Ti kantani ga na ti biofuel ayu buki ya kai na bara. Ai na kuna ni karikirake ti meu. Na kun ti meinga tauana, me ti meinga tauana. Au ni ka ti meu tauana, na kun ti tauteka. Wai rein, pai kai, apa na ben diki ba buoka ya kai na bara. Ari sina kona ye diki ngai ye batan ka ti meu tauaki na lun ti waki na lun ti bubuki. Rabi's administrator, Karia Christopher, says that while the major source of income for the islanders is fishing, the creation of opportunities by government through the introduction of the mill is definitely bringing about a wave of change. Now the government needs your support and hard work for the operation and sustainability of the mill. Management of the new mill will need consistency in the supply of copra, which is very important. Department of Energy's Director, Peceli Nakavulevu, says the biofuel program is also targeted towards environmental sustainability. The concept of biofuel, particularly in Fiji, is very much on the research stage. We are currently using coconut oil as a feedstock. This is basically because of the difficulties that are being faced in terms of transportation and also in view of the rising cost of fossil fuels. We have established a number of biofuel mills around the country to try and actually utilize this fuel for energy purposes, or providing lighting and meeting the energy needs of the rural people out there in the islands. Close to $601,000 was budgeted for the Rabi biofuel plant and is an indication of government's commitment to promoting development on Rabi. We, the Rabian people, are so fortunate, and we thank the government of the day for bringing about these projects whereby our people can generate a source of income to uplift their standard of living, to be able to send their children to school, to be able to put food on the table, and also to help alleviate poverty here in the Northern Division. From Rabi, the team traveled another 20 hours to Vanua Balavu, which is the second largest island in the Lau group. Like the people of Rabi who depend on natural resources for their living, the commissioning of the biofuel plant is a welcoming sign for better days ahead, given that a number of important needs will be addressed through the creation of employment for many who live off the land and affordability in purchasing cleaner, cheaper fuel. Yaca ni Kalou ko Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu, sa mai dolava kina na qaqi ni waiwai qo e Vanua Balavu, me solia tiko na kalougata ka vurevure ni veivakatorocaketaki ena veigauna sa tu mai liu. God bless. Keimami marau vakalevu ni rawa ni lomani keimami mai na matanitu me mai dolava e dua na iqaqi ni niu, ka keimami raica ni na vukei keimami vakavinaka. Kena na mai volitaki na biofuel vei iratou ena sau vinaka vei keimami me vakatautauvatataki na sau ni diesel ko sa volitaki tiko vei keimami. Na diesel vei keimami 3 na dola dua na lita. Ia na vula ga oqo sa toso sara kina na 3 na dola 20 na sede dua na lita. Kena ibalebale ni sa na mai volitaki vei keimami na waiwai na vakatokai tiko na biofuel. Sa na vinaka sara vei keimami, vakabibi vei keimami na vaka generator tu mai vei ira na ravi vei iratou na Department of Energy. While addressing the people of Vanua Balavu, the Minister for Works, Colonel Timoci Natuva, said the success of the program depended on the commitment by the people in maintaining the mills and ensuring that the operation runs smoothly. Tiko na nona itavi na matanitu, e tiko tale ga na noda itavi na lewe ni vanua. E dodonu me levu sara na ka eda vakaitavitaki keda kina na lewe ni vanua. Ena sagai me veiwati cake na ituvatuva ni kena sagai na bula torocake ena bula rawa ka. Colonel Natuva said there was a need for people to move away from the handout mentality. Sa dola oti mai Rabi na noa, nikua e Vanua Balavu, ni mataka e Lakeba. Koya sa dola oti e laurai kina na malumalumu. Sega ni malumalumu ni matanitu. Na malumalumu e kune sara ga mai na veiliutaki vei ira era qarava. O ira koya era vakanuinuitaki vei ira mera cicivaka, era sega ni solia taucoko kina na nodra dina kei na nodra maqosa me rawa kina na veika e vinakata na matanitu. Vakalevu na kena sagai na bula torocake. Tukana Kelekele says the biofuel plant has opened up more opportunities for him and his family, since he doesn't have to take his copra to a middleman. Ena macawa rua sa oti au a volitaka noqu niu e rua mada ga na taga niu buta vei suka ni valu, e. E rua na taga niu qori e 25 ga na dola vakacaca na kena isau. Ia oqo ni sa na dola oqo, dua na taga sa na vivia tiko sara na 30 na dola. The plant also means that copra will not be sent to Suva, but will be processed right on the island, thus saving costs for the farmers. Au vinakata tale ga se koya na Ka sa yaco mai oqo, na rai ni vukei keimami sara vakalevu na tu vakavanua. Dua na struggle levu keimami cakava tu mai na dua na gauna balavu ena vuku ni ka oqo, niu. So na gauna e toso cake, so na gauna e lutu sobu. Vei au vakataki au noqu raica na ka cakava na matanitu oqo, au vakabauta ena dua na gauna mai muri oqo ena qai tosotoso cake tu ga na kena vinaka. Me rai ni vukei kina na neimami gagadre. Keimami bula tiko oqo ena niu e Vanua Balavu. Government invested $601,000 towards the biofuel plant. Vinaka vakalevu ni dua veivuke levu sa kauta mai na matanitu ki na yanuyanu o Vanua Balavu. Na kena dau voli na waiwai, sagai mai Suva, vakau na ilavo lai voli mai, vakau lesu tale mai vata na kena isau. Qai sa dua veivuke levu sa kauta mai vei keimami. Sa sega tale ni keimami vakau ilavo tale i Suva. Sa lako yani na biofuel, keimami sa volia mai kina waiwai, mai vukea me bula vakoro. Kena dola biofuel sa na vakarawarawataki kina vei ira qaravi voli. From the pristine surroundings of Vanua Balavu, Nation's Business traveled to the island of Lakeba. For many who are unfamiliar with Lakeba and its significant history, this was the site of the first Wesleyan missionary venture to Fiji in 1835. It's traveling to these parts of Fiji that one gets to appreciate the real beauty of nature and the friendliness of its people. However, given the distance and the infrequent shipping services to the island, government has taken on board the responsibility of assisting its people through the creation of its biofuel plant. Ni kalougata tiko na vanua Lakeba. For Lawata Ledua, this type of development is something the islanders of Lakeba will never forget. Oqo e levu tiko na luvequ era vuli tiko, dredre tiko na gaunisala na kena qaravi kina na qaravi vuli. Da vakavinavinaka ni sa rawa mai na biofuel oqo me da mai vukea na neimami qaravi vuli na marama. Oqo sara na vuku na turaga, na vuku ni kena kau na vakavoleka ga na ilavo. Sa voleka ga vei keimami na ilavo. Kena vakarawarawataki na kena qaravi kina na niu me bula kina na nikua. Keirau dau vavi niu e usa na waqa e kau ki Suva. Ia keirau sa vakavinavinaka e dua mada ga ka e sau ni lori mai e ki na wavu e, me lai vodo, qai sau tale ni vodovodo ni niu. Keimami sa vakavinavinaka ena vuku ni rai matanitu yani mai dolava biofuel e, sa rawa ni keimami na vakavodo ga na lori sa lai vakarau neimami niu. Like the islands of Rabi and Vanua Balavu, copra is widely available throughout Lakeba and is a step towards the right direction in assisting families through employment. O yau mada ga, o yau e dua na tina, o yau na ka keitou ni qai rogo tiko mai me dola na biofuel. Keitou dua na ka keitou marautaka, keitou sa vakarautaka sara tu ga neitou niu. Beta na gagadre a dau tu vei keimami, qai dredre tu na kena gaunisala. Ia nikua sa tiko sara ga i matanikatuba na gaunisala me keimami vukei kina. E vakabibi na qaravi vuli, qaravi lotu, qaravi vanua, e. Keimami dau vakanuinui tu ga vua na niu. Sa mai lutu tu na niu, dredre na kena ivodovodo i Suva, sau levu na kena vodovodo ni waqa. E tara sega vakalevu na neimami bula vakamatavuvale. E siga nikua sa dua na siga marautaki vei keimami. Keitou na mai volia tiko na nomudou waiwai na 500 na dola dua na tani. Na nomudou niu buta. Kena ibalebale e dua na isau vinaka ena koto me na rawa ni vukei keda ka sa sega ni da vakadredretaka tale na noda kauta yani na noda niu ki Suva. Na veivuke ni matanitu koya mai vakayacori saka nikua, e vakayagataki na matanitu e rauta ni 600,000 na dola. Ka sa na mai solia tale tiko ga na matanitu na kena ilavo me tauyavutaki kina 30,000 na dola me rawa ni tekivu kina nomudou voli niu vata kei na veigacagaca tale eso me baleta na nomudou biodiesel plant. Director for Energy, Peceli Nakavulevu, says the ministry's plans are to ensure that communities are also able to restore their coconut plantations to assist the copra industry. There is a need to relook at the replanting aspect in terms of ensuring that, you know, you continually get the yield that, you know, that is supposed to be coming from those areas. Another important challenge is, you know, ensuring that we continue to get the people's interest in terms of buying the copra, in terms of ensuring that the business continues. Like any other business, no, you need your products, the production inputs to be coming in, and in this case, it's copra. Ia qo ni sa lako mai qo na biofuels, na iqaqi qo, ena dua na veisau. Au kila tiko na dua na veisau. Kevaka o na raica o kena wavoki tiko na veikoro, o rai vakajinajinataka ni o sa raica tiko na niu. Sa ra sigani tiko. Ena veikorokoro kece. I liu a sini vaka tu qo. Qo ni sa ma lako mai qo na ka ni veivuke, sa ra cakava. A kila ira ni ilavo sa tu qo. Sa na lako yani ke, i kea. Na qo sa baci dua tale na cavuikalawa tale i liu. Cakava na matanitu qo, vanua yanuyanu vakaturaga o Lakeba. Sa taudaku, sa cakava oti na ranu qavuka. Sa baci qo, sa baci tara sara na mai bula vakailavo na veisiga. Na mai marau, rau ni rogo toka na lagalaga sere caka tu qo. Qo sini caka rau i ke, levu na veikorokoro qo. Sa ra vataka toka na nodra veikoro, nodra marautaka na dela. To date, seven biofuel mills have been commissioned, and these are in Koro, Cicia, Rotuma, Gau, Rabi, Vanuabalavu, and Lakeba, while plans are underway to open two other biofuel mills in Moala and Matuku by the end of the year, all part of ensuring that Fijians have access to better services.